sannleika satt og opna of mikið tilfinningarlega og það svona meira típa númer 2 þá missur virðinguna og fólk vil ekki hlusta og svona. Það eru menn sem sagt væla eða kvarta, það allt ömurlegt. Munurinn á þeim og mönnum sem opna sig tilfinningarlega eins og típu 3, ég típa 3 og 4 að munurinn hjá þeim að þeir tala alltaf sama hlutin og eru alltaf kvarta sama hlutin án þess að reyna að laga eða bæta eða finna út lausnir. Og ástæðan okkur það að því að þeir eru að kvarta að því að þeir eru ekkert að leita eftir hjálp eða aðstoð, þeir eru að leita eftir samþykki. Tökum þessu dæmi og segjum að Jói sem ég að vinna með kemur mjög illa fram við mig og þá langar mér bara kvarta og kveina hann kemur svo illa fram við mig. Ég er ekkert að leitast eftir einhver hjálp eða aðstoð eða hvernig ég á að díla við þetta að vinna úr tilfinningunum þar sem ég væri þá að leitast eftir eða segja við hann að Dabba hvað Jón búinn að vera leiðilegur við mig svo hann Dabbi getur verið sammála mér svo ég hef rétt fyrir mér að hann var leiðilegur við mig. Ég ætla að segja þetta aftur. Ástæðan okkur fólk kvartar og kveinar aftur og aftur í saman hlutin að þið þurfa að leita eftir aðrar mannesku til þess að vera sammála þeim af hverju hlutin ömurlegir. Sér því að ég kvarta við Dabba félaga minn svo ég veit að ég hef rétt fyrir mér að Jón kom illa fram með mig. Þess vegna kvartar fólk rosalega mikið. Þau eru bara að leita eftir þessu samþykki og þessu svona að þau hafðu rétt fyrir sér einhver að trýta illa eða að koma illa fram eða lífið svona ömurlegt eða það allt ómögulegt. Ef ég að kvarta og kveina aftur og aftur hvað allt dýrt, þá vil ég bara manneskjan sem sammála mér, þá veit ég hef rétt fyrir mér og þá verður raunveruleiki minn sannur.